non so è sempre colpa di nicolò stavolta però sono sicuro che non verrà sono sicuro non può ero sicuro ma non possiamo oggi esaltarvi no aspetta aspetta tu mi stai mandando la neuro hai capito il magazzino sotto scorte ritorniamo alle scorte riprendiamo le scorte diamo le scorte se non te ne fai una ragione davvero io vado a nero non mi fanno web go web non serve a nulla vuoi che ti dico te l'ha detto pure sì go web go web non serve a nulla vuoi che te lo dico come eccettola qualunque no go web non serve a una beata forse c'è ragione